ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơđung đĭ kơ tơlơi phrâo krăp hrơi mông, kơmơi mơđung tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang Dêga ta ƀuh. Yua anŭn tơlơi mơđung anai kơmơi hmâo mă mơ̆ng anih čar tač rơngiao, khua Mi Tổng thống Donald Trump kơ tơlơi yet lê, kơ tơlơi đaŏ, hăng tơlơi ƀing kơnuk kơna. Anŭn tơlơi anai brơi ih sem lăng kơ abih bang, yua lu mơnuih ta ƀuh lŏn ala anai lĕ, arăng ƀu tŭ ư ôh kơ tơlơi tơpă hiam. Yua dah mơnuih lŏn ala ñu tŭ ư hăng tơlơi mơmŏt, tơlơi tơkăn tơlơi kơnăm mơmŏt, tơlơi tlĕ dăp, tơlơi lŭk ta soh sat, anŭn ñu ư. Samơ̆ arăng ră ruai hăng tơlơi phrâo hiam, hăng thâo khăp ƀôn sang, thâo khăp mơnuih riêng gah, thâo khăp ană ƀiă ñu pô, ñu ih hil tăm yơh. Yua anŭn hơnai nước Mỹ hơnai lĕ hmâo tơlơi rŭng răng lu, tơlơi ur krao, yua kơ bruă hơdră Tổng thống Donald Trump trŭn bruă. Anŭn anai Tổng thống Donald Trump ñu trŭn bruă hiư̆m pă. Tơdah tui kơmơi ruai ruai lu wơ̆t, tơdah ta lăng mă sơkah. Ta ƀuh soh Tổng thống Trump ñu ngă, pơ hmâo tơlơi đaŏ, ñu lĕ hiư̆m thâo kah djuai mơnuih lĕ. Ƀuh yơh. Pơ ta lăng dua gah, hiư̆m pă. Anŭn ta ƀuh lĕ djơ̆. Yua pơ sang pô kơ̆t ñu ngă blung hlâo, kơ ñu khăp kơ ñu pô hlâo, hlâo dưi khăp ƀing gah. Anŭn hơdră Tổng thống Donald Trump ñu trŭn tơlơi yet lê, tơlơi abih bang bruă ta ƀuh lĕ, mơ̆ng tơlơi anai hil kơ ñu lĕ yua ñu tơbiă đuaĭ hĭ ƀing dŏ lŏn čar kơ ñu, ƀing tơlơi soh sat, ƀing tơlơi dăp, ƀing lŭm ta kơ tơlơi ngă. Mơ̆ng tơlơi čar Mi, tăp năng hmâo tuh jia kơ lŏn čar kơ mơnŭn ôh. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi mơđung biă, brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh kơ tơlơi video. Tơlơi ñu pơhiăp, tơlơi Tổng thống Donald Trump ñu pơhiăp lĕ ƀu djơ̆ tơlơi pơhmutu čar dih dih ôh, ñu pơhmutu kơñăm kơ lŏn čar Việt Nam lĕ soh tơlơi phiăn. Anŭn đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu yua thờ Đảng trên hết, bây giờ thờ Đức Chúa Trời sau. Yua kơ lĕ khua Mi ñu lĕ anai, đặc biệt kơ čar Mi ñu lĕ ƀu hmâo kơkuh kơ ƀing kơnuk kơna ôh. Laih dơ̆ng mơnuih ană ƀôn sang čar Mi kơkuh kơ Ơi Adai, kơmpŭ Ơi Adai. Kơmpŭ Ơi Adai hlâo, anŭn kơ kơmpŭ kơ mơnuih ƀôn, mơnuih khua kiă lŏn ala adai. Anŭn ta ƀuh ñu pơhiăp anŭn tlĕ hơjơ̆. Anŭn rĭm čô ta brơi pơñen lăng Yuan pia xem xét kơ tơlơi pơhiăp anŭn tơlơi hơdip anai. Anŭn anai tơ kơmơi dŏ pơ Thái anai hmâo mơ̆ tơlơi ayŏng adơi ta lĕ đa rŭng, đa tơlơi rơngot, yua kơ đa mă Tổng thống Trump ñu đĭ anai yơh, rơka ƀu sĭt yơh ƀu pia đuaĭ ôh. Ƀu djơ̆ ƀu pia đuaĭ, arăng pia đuaĭ. Samơ̆ arăng yua săn lŏk hăng tơlơi keh kal kơ ƀu hmâo răm ar. Tui hlâo Tổng thống Joe Biden lĕ ñu mă bruă hiư̆m pă. Tơm ƀing hmâo, ƀu hmâo ñu yua ka ƀu hmâo, hră UN tơmah tơm či ñu yua gah tơpul mă bruă rơ̆ng khŏm lĕ dưi nao mơ̆, ƀu hmâo răm ar dưi nao mơ̆. Đa tăp năng mơnuih mơ̆ng Việt Nam dih. Ñu kiăng xuất cảnh, ñu dưi ngă xuất cảnh dưi nhập. Ƀu kiăng tị nạn ôh. Dưi hmâo hlơi hmâo prăk. Dưi nao hơdip čar Mi yơh. Samơ̆ khua Mi anai phrâo anai khua Tổng thống Donald Trump Đảng Cộng hòa anai hiư̆m pă. Ñu ƀu hmâo yơh tơ kơ prăk ôh. Ñu ƀu kơ dưm mơ̆ng tơlơi anŭn lĕ, hlơi pô, hlơi kơnap arăng ngă sat. Anŭn kah dưi đuaĭ čar Mi. Hlơi ñu đuaĭ tị nạn kah arăng dưi yap ñu. Mơnuih tị nạn. Hlơi dŏ mơ̆ng Việt Nam dih ñu dŏ ƀu hmâo, ƀu hmâo thông qua ôh tị nạn lĕ. Ƀu hmâo ri dŏ čar Thái, ƀu ƀah, ƀôdah hmâo dŏ čar Campuchia, ƀôdah hmâo dŏ čar Philippin ôh. Ƀing ñu anŭn lĕ, anŭn ƀu dưi nao ôh. Kơnơ̆ng hlơi dŏ Campuchia, ƀôdah dŏ čar Philippin, ƀôdah dŏ čar Thái Lan. Lĕ ƀing ñu anŭn arăng bưp, arăng yap kơ ñu mơnuih tị nạn. Arăng dưi pia đuaĭ ƀing ñu. Anŭn mơ̆ ƀă. Anŭn tơlơi abih bang ih ƀuh nước Mỹ mơ̆ng hlâo dih ih ƀuh Yuan ñu ngă. Tăp năng lĕ ngă hră, ngă mă bruă mơ̆ng Malai. Laih dơ̆ng mă bruă mơ̆ng Arab Saudi. Anai dưi nao pơ Mi mơ̆. Ƀu hmâo lĕ anŭn ôh jing. Đa trốn thuế nhà nước, đa trốn thuế ñu kơ khẩu. Anŭn yơh. Ñu blơi tơpă đĭ wai tơpă lĕ ñu pă ñu thông qua nao. Pă Malai, mă mơ̆ng Malai ñu pă ñu ngă, ñu pă nao hlâo pă čar Mi dih. Đa ñu nao du lịch pơ čar Mi dih, ñu dăp hĭ hộ chiếu ñu pă ñu dŏ hơdip lăng, hơdip čar čar Mi. Anŭn hơnai Tổng thống Donald Trump ñu ngă anŭn. Anŭn kơmơi hlâo mơđung brơi ră ruai brơi mơi bơni abih bang brơi sem lăng kơ tơlơi khua Tổng thống Trump tơlơi yet lê ră ruai kơ tơlơi phiăn Mi. Ñu áp dụng kơ abih bang čar hlơi dŏ ngă soh tơlơi phiăn. Nhưng chúng ta biết rằng cha mẹ, chứ không phải các quan chức, mới điều đó mọi lúc. Các quan chức quan liêu nghĩ rằng họ có thể kiểm soát cuộc sống của bạn, chèn ép các giá trị của bạn, can thiệp vào đức tin của bạn và định đoạt bạn phải sống thế nào, nói gì và cầu nguyện ở đâu. Nhưng chúng ta biết rằng cha mẹ, chứ không phải các quan chức, mới là những người hiểu rõ cách nuôi dạy con cái và xây dựng một xã hội thịnh vượng. blang pơñen ƀing ta tŭm tơlơi pơhiăp khua Mi, tổng thống Trump ñu lĕ áp dụng kơ čar lơi. Anŭn ta ƀuh. Và chúng ta cũng biết rằng gia đình và hội thánh, chứ không phải là chính quyền, mới có thể tạo nên một cộng đồng vững mạnh và yêu thương. Và trên hết, chúng ta khẳng định điều này. Ở Mỹ, chúng ta không thờ phượng chính quyền, chúng ta thờ phượng Thiên Chúa. Tự do tôn giáo đã được khắc ghi ngay trong tu chính án đầu tiên của Tuyên ngôn Nhân quyền Hoa Kỳ. Những nhà lập quốc của nước Mỹ đã bốn lần nhắc đến Đấng Tạo Hóa trong bản tuyên ngôn độc lập. Ngay cả Benjamin Franklin cũng đã nhắc nhở các đồng nghiệp của ông tại hội nghị lập hiến rằng: "Hãy bắt đầu bằng sự cầu nguyện." Và tôi muốn nhắc nhở rằng chúng ta sẽ lại nói Merry Christmas một lần nữa. Tôi cũng muốn gửi lời đến tất cả những anh chị em trong cộng đồng đức tin có mặt ở đây tối ngày hôm nay. Cả những cựu chiến binh lẫn những người chưa từng phục vụ trong quân đội. Các bạn sẽ không bao giờ bị lãng quên. Các bạn sẽ không bao giờ bị lãng quên. Chính quyền của tôi sẽ luôn bảo vệ và bênh vực tự do tôn giáo của các bạn. Yua anai ƀuh yơh, kơ abih bang kơnuk kơna čar Mi, ñu lĕ ñu sĭt kra kơ bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi đaŏ tơlơi keh găl, ñu git gai kiă kriê. Yua anŭn ta ƀuh amăng thế giới anai tar ƀar lŏn ala, dah ta lăng khía cạnh Yuan pia anŭn ta ƀuh yơh, kơ tơlơi tŭm klôm, anai yơh, kơ tơlơi pơhiăp khua Mi tổng thống Donald Trump hăng tơlơi mơđung, hăng tơlơi yit lĕ tar ƀar mơnuih brơi thâo tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng tơlơi ƀuh yơh, sơkai mă bruă hăng ñu hlâo dih, ta wơ̆t khua Mi, phrâo tal sa tổng thống Trump, laih ñu plih kơ lĕ, đĭ hĭ Joe Biden djă bruă kơ đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ. Laih dơ̆ng ñu trước tiên ñu yơh pă mă mơ̆ng 2022, 2023, truh ngày 2024, laih quay trục mă bruă kơ anih truh ngày 2025 anai lĕ. Kơ anih Đông Nam Á. Amăng anŭn ñu kơñăm mrô sa kơ tơlơi đaŏ, hăng tơlơi rơngai. Bất cứ čar ƀơi hmâo tơlơi kơnuk kơna tơjuă tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng ñu čơkă kiă kriê pô anŭn hăng kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo pô hlơi xâm phạm amăng tơlơi đaŏ, hăng tơlơi đức tin tơgŭ. Anŭn ta ƀuh hơget yua kơ tơlơi đaŏ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơbiă mơ̆ng tơlơi đaŏ, hăng tui hmâo tơlơi gum gôp, biă mơ̆ng tơlơi đaŏ mơ̆ hmâo tơlơi khăp, biă tơlơi đaŏ mơ̆ tui kiăng bruă. Tơdah ƀu hmâo tơlơi đaŏ hiư̆m pă, tơlơi rŭng răng. Anŭn tơbiă tŭm klôm lŏn ala ta ƀuh ră anai mơ̆ng tổng thống Donald Trump ñu mơđung đĭ hăng tơlơi mơthưn. Anŭn lu mơnuih mơi ƀuh amăng trang mạng, Facebook, ƀơi YouTube hăng lăng răm mơđung đĭ kơ tơlơi khil nač kơ khua Mi, tổng thống Donald Trump, đa lĕ ƀu djơ̆ ôh Joe Biden kơ djơ̆. Tơlơi ƀu djơ̆ čar Mi lĕ abih bang bruă kơ djơ̆ sel khua tih, khua tih djơ̆ săm sa hmâo mơ̆ boh sang, đa kiăng kơ mơnơ̆ng mơnuă, đa kiăng tui dram gơnam. Pơ đa lĕ hiư̆m pă nao hăng tơlơi tơpă, thâo khăp sang anŏ, đĭ piar sang anŏ kah, tui đĭ piar čar mơkŏn anŭn yơh. Pơ čar, pô tổng thống đảng Dân chủ hiư̆m pă ñu khăp pơ abih bang tui mơ̆ ruă rui lu wơ̆t, hăng tơlơi ñu khăp. Hlâo đa khăp pơluč hĭ lŏn čar Mi, jing ƀu hmâo bruă mă ôh. Laih dơ̆ng hăng tuh jia, kăn djăp mơ̆ lu mơnuih soh sat mơ̆ng anŭn amăng tơlơi sĭ mlia laih dơ̆ng amăng tơlơi djai mơnuih, amăng tơlơi tlĕ dăp lŏm đah. Khua kơ đảng Dân chủ anŭn khăp đơi kơ mơnuih jing hmâo mơnuih soh sat mŭt tơlơi yŏp tơm. Anŭn yơh khua Mi pô tổng thống Donald Trump ñu đĭ anai lĕ hiư̆m pă, ñu kơ kuet abih bang mơnuih, ƀing mơnuih soh sat ƀơi ñu khŏm biă lĕ lŏn čar kơ ñu anŭn. Ƀuh yơh. Laih dơ̆ng hăng tơlơi bruă mă, khŏm hmâo tơlơi đaŏ, hlơi hmâo tơlơi đaŏ, vì đức tin. Ñu sơkiă kriê, ñu ƀu hmâo hil nač pô hlơi. Jing nước Mỹ là lŏn čar Mỹ tự do, hăng tơlơi hiam klă. Hlơi kiăng mŭt čar Mi khŏm hmâo tơlơi đaŏ. Laih dơ̆ng hăng tơlơi hiam klă mơ̆, bruă ngă kơ ñu pô. Anŭn khua Mi kơ ñu lĕ. Anŭn mơi brơi sem lăng ƀiă kơ tơlơi pơhiăp dơ̆ng tổng thống Donald Trump plư pơdŏng đĭ. Chúng ta không muốn nhìn thấy Chúa bị đuổi khỏi quảng trường công cộng, bị gạt ra khỏi trường học, hay bị loại khỏi đời sống xã hội. Chúng ta muốn thấy những lời cầu nguyện trước các trận đấu bóng đá, nếu họ muốn cầu nguyện. Chúng ta muốn tất cả trẻ em đều có cơ hội biết đến những phước lành từ Đức Chúa Trời. Chúng ta sẽ không cho phép chính phủ kiểm duyệt bài giảng, giới hạn quyền tự do ngôn luận của các mục sư, các linh mục, giám mục hay những người mà chúng ta tôn kính nhất. Đó là lý do vì sao, đúng như tôi đã hứa với các mục sư và lãnh đạo hội thánh, tôi đã ký một sắc lệnh hành pháp để hạn chế sự can thiệp của tu chính án Johnson vào quyền tự do tôn giáo của các bạn. Yua anŭn ta ƀuh kơ abih bang bruă, khua Mi tổng thống Donald Trump lĕ ñu ký kết brơi tar ƀar lŏn ala brơi rơngai kơ tơlơi đaŏ. Lĕ ƀu hmâo pô lĕ ôh gơ̆ sa čô mục sư, laih dơ̆ng tơlơi ruă ruê, tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo kiểm duyệt mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam. Lĕ lu đảng phái anai dih lĕ abih bang bruă ñu pơhiăp ƀu djơ̆ mơ̆ sa boh lŏn čar pô dih pô anai pô lĕ ñu áp dụng tơlơi phiăn anai brơi tar ƀar mơnuih ƀơi lŏn ala khŏm hmâo tơlơi rơngai. Yua anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, tơdah ih hmư̆ mơ̆ng ruă ruê ta ƀu tŭ mơnŭ ôh, rơkâo tơ ih kah bình luận tơgŭ. Laih rơkâo tơ ih kah pha brơi lu mơnuih thâo kơ tơlơi Jrai New Free, grăp hrơi mông, mơi mơđung đĭ brơi ană ƀuôn sang thâo krăn kơ lŏn čar Mi ñu kơkuh pơpŭ mơnuih hă ƀôdah kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng tổng thống Trump anai ñu hmâo ký kết laih abih bang bruă hlơi ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn hăng triă tơlơi kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Laih lŏn čar anai ñu sơlŏč. Ƀu hmâo dưi mŭt lŏn čar kơ ñu pô. Anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀuôn sang khăp ƀing hmâo mơ̆ng tơ̆ng mơi mơđung đĭ hăng tơlơi pơhing anai. Bơni abih bang.